يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай Дала мукъалахь белгалдергда бусалба дина могадаь дола даараш. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Магасера имам Мержой Адам. Адам, марша воагӀалва хьо. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Адам, хьалхара хаттар дар-кх из, мел лерхӀаме да бусалба дина из кхача баар, хьанал бола кхача баар. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала Къуръан чу йоах вайга: يا أيها الناس, хӀай нах, йоах вайга Дала. كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Укх лаьттан тӀа долаш дола хӀама даа, малагӀдар даа, хьанал дар, цӀендар, йоах вайга Дала Къуръан чу. ولا تتبعوا خطوات الشيطان, иблиса наькъашка тӀехьа ма дарза шо, йоах вайга Дала Къуръан чу. إنه لكم, из иблис-м шоана, عدو مبين, белгала моастагӀа ва шоана, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха укх аято вайга хьахайт бусалба сага моллагӀа хӀама яа йиш йолаш воацилга. Ше дуаш дола хӀама, буаш бола кхача, из хьанал ба, из хьарам ба, цо тахка безилга а, белгалбаккха безилга а. ТӀаккха укх аята маӀан доаккхача Ӏаламнаха йоах: ер хьанал долаш дола даар даа аьнна Дала Къуръан чу белгалдаьккхачул тӀехьагӀа, цун тӀехьа иблиса наькъашка тӀехьа ма дарза аьнна, Дала иштта из къамаьл хьадоаладар вайга хьахайташ да. Вайга хьахайташ да из, из хьарам долаш дола хӀама саго Ӏочудеача, из Ӏаьсача наькъан тӀа вала кхерам болаш волга. Иблисо къахьега йоах аьнна хьоахаду Ӏаламнаха. Эггара хьалха цу хьарам долча даарах даар даийта хьож из Даьла лаьна. ХӀана аьлча, из хьарам долаш дола даар цунга дуадаьчул тӀехьагӀа, из нийсача новкъа тӀара дӀаваккха а, из тувлаве а, шийга яхар хьадайта а, шийна аттагӀа доландаь. Из бахьан долаш, цу даарагахьа геттара чӀоагӀа терко лаца еза хӀара саго, ший дезала фу дуаду геттара чӀоагӀа терко лоацаш, из хӀама лорадеш хила веза бусалба саг, хӀана аьлча цун белха тӀехьале во хилар кхераме йоландаь, кхерам болаш доландаь. ТӀаккха Дала йоах цхьаькха Къуръанагахьа: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах вайга Дала. كلوا من طيبات ما رزقناكم, оаха шун рузкъа денначунах, цӀеначунах, дикачунах даа оаш, йоах вайга. واشكروا لله, Далла хам беш хила, إن كنتم إياه تعبدون, АллахӀа шо Ӏибадат деш дале нагахьа санна. Вай иман дилла дале, вай Далла Ӏибадат деш дале, вай цӀена долаш долча хӀаманах даа деза вай, хьарам долаш долча хӀаманах юхакхеташ хила деза вай. Бусалба сага хьакъ да из. Бусалба сага хьакъ да из, бусалба саг даиман цу белхах, хьарам долаш дола хӀама даарах лоралуш, цунах цӀенвала гӀерташ хила веза. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, имам Муслима дийцача къамаьлагахьа, Даьла Элчано йоах: يا أيها الناس, хӀай нах, йоах вайга Даьла Элчано. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. АллахӀ цӀена ва шоана. ЦӀендар мара къоабалдергдолаш вац. Тахан вай фуннагӀа Ӏочуюаш, фуннагӀа вай хьа а деш, цул тӀехьагӀа Далла Ӏибадат де отташ, дуӀаш деш, Дала вайна жоп лургда аьнна цу дуӀан бакъ дац. Е вай Ӏибадат Дала дӀаэцаргда аьнна бакъ дац, вай фуннагӀа леладеш долаш, цхьаккха а хьанал, хьарам къоаста ца деш. ТӀаккха цу хьадисагахьа чаккхенгахьа йоах, Даьла Элчано вувц цхьа саг, يطيل السفر, ший никъ геттара бӀаьха волаш вола саг ва из, наькъа араваьнна. أشعث أغبر, муски гина йолаш, до мел виза волаш. ТӀаккха деррига белгалонаш, дуӀан жоп луш йола белгалонаш я уж. ХӀана аьлча, саг наькъа аравалар, наькъахочун дуӀа Дала жоп луш ва. يمد يديه إلى السماء, сигаленашка ший кулгаш кховдадеш, Даьлагара дехаш. Из آداب الدعاء, дуӀан адабех да-кх из, ши кулг хьалайдаь дуӀа дар. Иштта волаш вола саг хьоахаву Даьла Элчано. Наькъа хилар, кӀаьдвенна наькъо оттаваь, до мел виза, муски гена, ши кулг хьалайдаь, Даьлага дуӀа деш волаш, иштта саг хьоахаву-кх Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу къамаьла чаккхенгахьа. يا رب، يا رب, хӀай са Даьла, хӀай са Даьла, аьнна, Даьлага кхайкаш волаш. Бакъда, ومطعمه حرام, бакъда цун кхача, цо дуаш дола хӀама хьарамчох да-кх, йоах Даьла Элчано. وملبسه حرام, цунна тӀадувхаш дола хӀама хьарамчох да-кх. وغذي بالحرام, хьарамчох кхача лаьцаб цо шийна. فأنى يستجاب له, мишта жоп лургда цунна, йоах Даьла Элчано. Цунна духьал жоп хургдац аьнна маӀан доал цох. Цо нагахьа санна хьарам болаш бола кхача буа буаш из вале. ТӀаккха чӀоагӀа кхераме къамаьл да из, хӀана аьлча Ӏаламнаха йоах цу къамаьла шархь тохаш, маӀан деш. ДуӀа Ӏибадат да. Далла деш дола Ӏибадат да, вай воашта хӀама дехача хана, дуӀа деча хана Даьлага. Да. ТӀаккха дуӀа Ӏибадат хилча, укх хьадисо из дуӀа къоабалдергдац аьнна вайна Даьла Элчано белгалдоаккхар, цо тӀанийсву йоах Ӏаламнаха, дӀахо дола Ӏибадат цу сагагахьа къоабал хургдац аьнна. ЧӀоагӀа кхераме хӀама да из, вай лорадала дезаш белхах болх ба из, тахан хьарам долаш долча хӀамаца Ӏийна долаш, хьарам долаш дола хӀама дуадеш долаш, дуаш долаш вай хилча, вай дуӀаш Дала къоабал ца дой, вай Ӏибадат Дала къоабал ца дой, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа малагӀа хӀама ийца гӀоргда вай цу халача дийнахьа кӀалхардала аьнна. ТӀаккха иштта Ӏумар бин ХаттӀаба аьнна къамаьл да-кх, Даьла раьза хилва цунна. Даьлах кхерарца, йоах, хьарам долча хӀаманах хьо лоралуш, хьо Даьлах кхерарца хьа дуӀашта жоп луш да хьона, аьннад Ӏумара. Ӏумара къамаьл да из, вай нагахьа санна хьарам долча хӀаманах лоралуш вай хуле, Дала вай дуӀашта жоп лургда. ТӀаккха массадола рузкъа луш вар АллахӀ ва, массадола хӀама вайна луш вар АллахӀ ва, тӀаккха вай Даьлага тахан дуӀан жоп далар вайна дезе, вай кхача цӀенбе беза вай. Вай кхача цӀенбе беза вай. Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, цу хьарам долча хӀаманах уж мел чӀоагӀа лоралуш хиннаб, мел чӀоагӀа цӀенах кхераш хиннаб аьнна, вай белгалдаккха эттача, цхьа масал кхоачам хургбар вайна. Имам Бухарес доаладаьд из къамаьл. Абу Бакр Сиддикъ. Цхьа кхача баьа хиннаб цо. Из цӀенача наькъах хьабаьккха боацилга белгалдаьккхар цунна цу кхача дас. Цул тӀехьагӀа Абу Бакра, дӀаоалаш хоза деце а, эттар йоах из. Ший низагӀа хьалэттийтар цо из йоах. ТӀаккха аьннад цо цу метте, Даьлах дув буъ аз, аьннад Абу Бакра. Са синца мара аз хьарда долаш дийцаре, тӀаккха хьардаьккха хургда ма дар аз, аьнна. Иззал чӀоагӀа цу хьарам долаш долча хӀаманах лоралуш, цу хьарам долаш долча хӀаманах кхераш, иштта хьабаьхкаб уж, царгара вай масал эца деза. Пайхамара цхьа дош да-кх, صلى الله عليه وسلم: «كل لحم نبت من سحت فالنار أولى به». Хьарам долча хӀаманах хьа мел хинна долаш дола дулх жожагӀате цунца тожалагӀа я хьона. ЖожагӀате из дегӀ даха дезаш хилара тожалагӀа да хьона, аьнна, из хӀама белгалдаьккхад вайна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Къахетаме волча Дала из вай кхача цӀенбе а иман лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Адам. Адам, мехкахоша дайтадар из цхьа хаттар, из хӀама яар динагахьа мишта хилда оаха, аьнна. Кхача болча хана. Вай бусалба дин иштта маьждигашца е ламаз къувсашца лоацлуш дин дац вай. Вай бусалба дин деррига вахар да-кх ер. Вай Ӏуйрийна хьасомадаьннача денз хьа. Сайран йола вай душшалца, вай дийнахьа лелар мишта хила деза, Ӏодушар мишта хила деза, хьалгӀовттар мишта хила деза, хӀама яар мишта хила деза. Из деррига белхаш белгалдаьккхад вайна бусалба дино. Вайна Дала эггара доккхагӀа долча ниӀматех ниӀмат да-кх вайна Дала пайхамар вайтар, صلى الله عليه وسلم. Цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна хьахьекхад из хозагӀа долча наькъа тӀа из мишта хила деза даар. ТӀаккха царех цхьацца дола гӀулакхаш хьоахадергда вай. Дукха да уж, цхьацца дараш хьоахадергда вай. Царех да эггара хьалха вай дӀадолалуча хана Даьла цӀи яьккха дӀадоладалар. Из Даьла цӀи яккхар чӀоагӀа дезалашка Ӏомаде дезаш белхах болх ба из. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча хьадисагахь белгалдаьккхад вайна, къонах чу веча, цо цӀагӀа дӀачувоалача хана Даьла цӀи яьккхача, ший даар далале хьалха цо Даьла цӀи яьккхача, иблисо оал тӀаккха: «Укх метте вайна бийсех моттиг яц шоана, укх метте вайна пхьера дац шоана». Амма бакъда, нагахьа санна Даьла цӀи ца йоаккхаш саг чуводе, е Даьла цӀи ца йоаккхаш цо хӀама юе, хӀанз вайна бийсех моттиг нийсъеннай, хӀанз вайна пхьера нийсденнад, аьнна, иблисо оал. ТӀаккха тахан вай а, вай дезал а, вай гонахьа болаш бола нах а цу хӀаман дӀаӀомаде деза вай. ЦӀагӀара дӀачудалале хьалха Даьла цӀи яьккха дӀачудолхаш, хӀама яале хьалха Даьла цӀи яьккха ма хӀама, Даьла цӀерца из болх дӀаболабеш хилар. «سم الله», хӀай, хӀама яале хьалха Даьла цӀи яккхалахь, аьнна, Даьла Элчано ший асхьабага иштта амар даьдар из. ТӀаккха иштта хӀама юача хана вайна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьийхача гӀулакхах да аьтта кулгаца хӀама яар. Аьтта кулгаца юаш хила веза саг. Нагахьа санна цхьа новкъостал эшаш моттиг хуле, тӀаккха аьрда кулгаца новкъостал дергда цо шийна. Бакъда хӀама яар аьтта кулгаца хила деза. Пайхамаро аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший сахьихь долча хьадисагахь: «لا يأكلن أحد منكم بشماله». Шух саго аьрда кулгаца, левый кулгаца хӀама ма дуалда, «ولا يشربن بها», цу аьрда кулгаца хӀама ма молалда, аьннад Даьла Элчано. «فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بها». Иблиса, шайтӀана, аьрда кулгаца хӀама дуаш да шоана, хӀама молаш да шоана, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из бахьан долаш, Даьла Элчано вайна хьийха хозача гӀулакхах да из, аьтта кулгаца вай цӀена хӀама, хӀама яар хьадар. Аьрда кулг-м кхыча гӀулакха, цӀено яргахьа, кхычунгахьа леладеш хул вай. ТӀаккха цу хӀама яаргахьа долча гӀулакхах гӀулакх да-кх вайна хьайна хьалхашка хӀама яар. Наьха цига вай нийслой, мичахьа вай дале, Даьла Элчано вайна хьийха гӀулакх да из: «وكل مما يليك», хьайна хьалхашка хӀама яалахь, аьннад. ХӀана, хозача гӀулакхах дац из, хье вагӀача метте дехьа, сехьа наха хьалхашкара даараш хьакхухьаш хьайна дуаш хилар. Из бахьан долаш вай бусалба дино хьийхача хозача гӀулакхах да из, хьайна хьалхашка хӀама юаш хилар. Иштта хӀама юача хана хозача гӀулакхах гӀулакх да вай хӀама яь йисте даьнначул тӀехьагӀа баге цӀенъяр. Баге цӀенъяр. Даарах совленна диса долаш дола хӀама дӀадоаккхаш а, из болх баь хиннаб Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, имам Бухарес дийцача хьадисагахьа хьоахаду из, цхьан гӀазотагахьа Хайбар метте гӀала йоаккхача хана, уж нийсбеннача хана, Даьла Элчано хӀама яь йисте ваьнначул тӀехьагӀа хий хьада аьнна, аьнна хинналга а, ший бага хий кхерза хинналга а, из болх хьоахабу вайна. Хоза гӀулакх да-кх вайна из хьахьекхаш дар. Вай могашалена, царгий могашалена, тӀехьалена чӀоагӀа дика долаш белхах болх ба-кх из, таханара лораша из хьадувцаш да. ТӀаккха иштта хозача гӀулакхах а, вай бусалба дино вайна хьийхача гӀулакхах гӀулакх да, малагӀа наьха цига, масала, вай нийслой, хьоашал чудийха вай нийслой, вай сахьа кхийтта, хӀама кхаьлла вай моттиг хила йийча, цу цӀагӀарча наха тӀехьа вай дуӀа дар. Иштта суннат долаш белхаех а, Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьийхача белхаех болх ба кхаь пӀелгаца хӀама яар. Кхаь пӀелгаца. ТӀаккха тахан заман из вай юхадаьннача наха ца леладеш долча гӀулакхах из дале, цунгахьа чӀоагӀа дукха пайда ба. ХӀана аьлча, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из хьадар, из хьалеладар, из цо хьахайташ да вайна, из дикача белхах долга, цул дикагӀа гӀулакх доацалга. Тахан лораша соцадаьча гӀулакхах гӀулакх малагӀа дар да аьлча, нагахьа санна саго ший пӀелгашца хӀама юаш хилча, моллагӀа цо чӀегалг хьаийцача, из чӀегалг хьаийцалга укх керта хоам хьабоагӀа. ХӀа, ер чӀегалг я хьона хӀанз юаргьяр. Кера из чӀегалг, цу чӀегалца болх бе аьнна, кер кийчлу йоах тӀаккха. ТӀаккха из Ӏочуяьчул тӀехьагӀа цун езаш йола желудочный сок, цун дезаш дола хӀама хьакхоачаш ду йоах, иштта хӀама юаш хилча. ТӀаккха вай тахан леладаргахьа из юхадаьнна дале, хӀама мел хоза пайда ба цунгахьа. Мел хоза хӀама да цунгахьа. ДегӀалга, дегӀа могаш хиларгахьа тӀехьа вай дикагӀа кера болх бергболаш. ХӀана аьлча, Ӏа пӀелгашца из хьабе делча, хӀанз Ӏа юаргья йола хӀама малагӀа я аьнна ха а ховш, из Ӏочукхачале хьалха кер кийчлу цу хӀамаца болх бе аьнна. Иштта Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьийхача цхьаькха белхах болх малагӀа бар ба? Ӏайижа йола хӀама яар. Масала, ер хӀама юача хана метте хӀама Ӏайижача, хьалъийца, цу тӀара бӀеха хӀама бехьа яле нагахьа санна, дӀа а даьккха, из хӀама яар. ШайтӀан ма йиталаш, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из вайна хьийхача хозача гӀулакхах гӀулакх да, вай йисте даьнначул тӀехьагӀа цу оаркхангеча хӀама ца дитар. Оаркхангеча хӀама ца дитар, масса долча хӀама дӀакхоачашдаь, дӀацӀендаь, иштта оттар, хӀана аьлча цунгахьа Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, моллагӀча даарагахьа беркат да хац хьона, аьннад. Из Ӏа дуташ дар хьона цунах беркат дергдий хац хьона. Из бахьан долаш, из болх хьийхаб вайна Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай йисте доалача хана, масса долаш дола даар дӀакхоачашде. ТӀаккха масса долаш дола даар дӀакхоачашде вай аьлча, ший оаркхангеча долаш дола хӀама дӀакхоачашде вай аьлча, нах кхетаде мег, валлахӀи, ца еза низагӀа из юар дац ер. НизагӀа юар дац из. Ваззалца хӀама яар, кер бузбар, из моча гӀулакхах гӀулакх да. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, керал мугӀа хӀама хьалъюзаргьяц аьннад. ТӀаккха вай дувцар фуд, эхь юаргйола боарам хьачусаялари, из дӀакхоачашъяри. из дӀакхоачашъяр ва. Из гӀулакх да, саго хьа меаргахьа ше леладе дезаш. Иштта хьа муьӀача хана, хӀанз масала вай даар дуаш хилча, хьаьнала къамаьл, пайдане къамаьл дар а, из а хьоахадаьд вай. Пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш хьадоагӀа, хьа муьӀача хана цо дош оала оалаш, цо хӀама кхеллад аьнна. ТӀаккха Ӏаламнаха белгалдоаккх вайна, дӀа жугташта а, царна тара ца валар духьа а, цар хьа муьӀача хана йист ца хулаш бах уж, тара ца валар духьа а, хьа муьӀача хана иштта юкъе-дане йист хилча, товш леладар-кх бусалба наха, хьа меаргахьа долаш гӀулакх да-кх из аьнна, из хьоахадаьд вай. ТӀаккха, ше тхьовра дӀаволалуча хана Даьла цӀи яьккха яле а, чакхвалача хана Далла тӀа хоастам беш чакхвалар. Ше хьа меа йисте ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа дар, Даьлага, Далла хоаставеш дуӀа дар, «АлхьамдулиллахӀ» алар, тӀаккха Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьийхача цхьа хозача сигӀатах цхьа сигӀа да-кх: «الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين». АлхьамдулиллахӀ, Далла ба-кх хоастам, الذي, иштта вола АллахӀ ва-кх из, أطعمنا, вайна из дуа даьр, рузкъа луш вар АллахӀ ва, цо вайна рузкъа хьа а денна, из вай диа даьд. وسقانا, тхона из мел даьча, хӀана аьлча, даар дуа дар цхьа, цхьанна хьа мел даьд вайна Дала. وجعلنا من المسلمين, бусалба нахах вай даьча Далла хоастам ба-кх аьнна, иштта Далла хоаставар, из Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьийхача белхах болх ба из, вай даар чакхдоалача хана Далла хоаставергва вай. Аз ма аллара, дукха да уж, гӀулакхаш. Царех, кхы цхьа-шиъ хьоахадаь, цунца лоацлургда вай Дала аьннадале. ЧӀоагӀа вай наха юкъе диц денача, белхах болх ба из, суннатах да из. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, леладаьча гӀулакхах гӀулакх да из, из малагӀа да аьлча, даар во могадеш хиннадац Даьла Элчано. ЦӀаккха даар дий, во могадеш хиннадац. Пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дийцача сахьихь хьадисагахь белгалдоаккх, имам Бухари, Муслима доаладаьча хьадисагахь: «إن اشتهاه أكله». Шийна из чам болаш хеташ хилча, юар цо из, йоах. ТӀаккха нагахь санна шийна чам болаш цо из ца хеташ хилча, дуьтар цо из, йоах. ТӀаккха из болх, вай Ӏомаде дезаш белхах болх ба из. ХӀана наха юкъе. Геттара чӀоагӀа. Ер иштта яхьа. Укханах дукха, тух техад, ер иштта техад, укханах со раьза вац, укханах со раьза ва яхаш, уж къамаьлаш вайна ца дар. Даьла Элчано хьахьийхад вайна. Хьайна езе дӀае, хьайна ца езе, Ӏаттат. Ӏаттат. Иштта из Даьла Элчано белхах болх хьийца, хьийхаб вайна. ТӀаккха тӀехьара цу дааргахьа вай хӀама дувца эттача, цу дааргахьа вай хӀама хьоахаде эттача, эггара чӀоагӀа вай лораде дезаш долча белхаех болх ба-кх тхьовра вай дийцар ваззалца хӀама ца яр. Цунах Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоза болх хьийхаб вайна. Даьла Элчано йоах, имам Тирмизечо сахьихь долаш дийцача хьадисагахь: «ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن». Адама тӀехьено керал мугӀа хӀама хьалъюзаргьяц шоана, йоах. «بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه». Кхоачам ба-кх Адама тӀехьенах ший дегӀ хьалоаттал боараме цо хьамиъча, иззал кӀезига цо йиъча, кхоачам ба цунна, йоах. Амма бакъда, «فإن كان لا محالة», ше кхы Ӏергвоацаш хилча, дукха яа из воаллаш хилча, тӀаккха Даьла Элчано хьийхад вайна: «فثلث», кхоалагӀа долаш дола дакъа, «لطعامه», дааран да. КхоалагӀа долаш дола дакъа хьа керан даар да, «وثلث لشرابه», кхоалагӀа долаш дола дакъа кхоача хӀаман хий маларан да, «وثلث لتنفسه», кхоалагӀа долаш дола дакъа са дахаран да. ТӀаккха тахан дукхача наха цхьа даарашкахь готлуш, даараш дуаш, ца дуаш хӀамаш леладу-кх, цхьа эрсий меттала яхача диета лелаю-кх. Лелаю. Цул дикагӀа диета яц-кх. Из Ӏа лелаеш, Ӏа хьай дегӀага дӀаӀомаеш хьо дӀаводе, лазараш хургдац сагагахь, кӀезигагӀа хургда уж лазараш, хӀана аьлча дукха лазараш хьахул вайна, тӀехьадаьнна вай дукха хьамеар бахьан долаш. Лазараш, дукхача хӀаман тӀехьа аттагӀа волаш, мекха воацаш, дукхача хӀаман тӀехьа цунна пайда беш хургда. Пайда хургда дукха. Из хӀама нагахь санна саго лорадеш хуле. Иштта болх ба-кх цунгахь. Даьла раьза хилва, Адам. Адам, ман цхьа хаттар дар мехкахоша дайта, из даа могадеш дола хьайбаш малаш да аьнна. ТӀаккха царех юкъара даьккхараш бегу дий тхона, йоах цар. Даа могадаь долаш дола хьайба, даа могадаь доацаш дола хьайбаш, из чӀоагӀа доккха дакъа да из вай бусалба дингахь. Да, да. ХӀана хьайбаш дукха да. Царех дерригаш белгалдаха, дерригаш чулаца, вайна ха тохаргьяц. Амма бакъда дукхагӀдараш иштта хьоахадергда-кх вай, Дала аьннадале, дукхагӀдараш хьоахадергда вай, дукхагӀчарех кӀезига къамаьл дергда вай, дӀахо долча наха саг ше моллагӀа цхьа наха доацаш долча хьайбан тӀакхаьчача, е ше наха юкъе даьржа доацаш долча цхьа моллагӀча дааран цо тӀакхаьчача, хоаттаргда-кх цу Ӏалам сагага, ше из хӀама е йиш я, е йиш яц. ТӀаккха вайна жайнашка хьа Ӏаламнаха пайхамара хьадиса, Къуръан аята цатара маӀан хьа а доаккхаш, Ӏодехкад-кх малагӀа хьайбаш да йиш я, малагӀа да йиш яц. Форда чу долаш дола кхоллараш, форда чу долаш дола хьайбаш, чкъаьрий, уж даа могадаьд вайна. Хи чура лелаш дола чкъаьрий леладе могадаьд вайна. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта цунга хаьтта хиннад, наькъа лел тхо кемашца, тӀаккха вай дер доацаш дола хий, мелаш дола хий. Из нагахьа санна цунца ламаз цо эцаш хилча, тхона цу тӀа мегаш да из, цу форданца ламаз эца мегадий йоах, аьнна, Даьла Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хаьттача, هو, из форд, аьннад Даьла Элчано, طهور ماؤه, цун хий цӀена да шоана, цӀендеш да шоана, аьннад. То есть цунца ламаз эца йиш я, цунца лувча йиш я, цунца нажас дӀадаккха йиш я. ТӀаккха الحل ميتته, цун енна хӀама хьаьнал я шоана, йоах. Масала, долаш чкъаьра Ӏа хьалоацаш из бенна бале а, е кӀезига хьалха из бенна бале а, бе долаш дац из, талха мел боацача хана баа йиш йолаш ба из. То есть цу метте цу форда чу мел долаш дола хӀама да-кх из аьнна, ШафиӀий мазхӀабах болча Ӏаламнаха из харжад. Цу форда чу мел долаш дола кхоллар, из даа мегаш да, нагахьа санна дегӀа зе деш из деце. ДегӀа зе деш из деце, зе деш хилар, дӀа духьаш хилар бахьан долаш, е кхыдола хӀама зе деш хилар из белгал хуле, тӀаккха цу юкъера доагӀа из. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах вайга: أحل لكم صيد البحر وطعامه. Шоана тӀехьа Дала хьаьнал даьд цу форда чу чархьалдаь, оаш лаьца долаш дола даар, цу форда даараш хьаьнал даьд шоана, аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьккхад вайна. ТӀаккха вайна фу хул аьлча, форда чу долаш дола из чкъаьра хӀама вайна даа мегаш да, цун урс хьекха дезаш дац. Из хьалаьца-лаьца, из ший баларца е Ӏа эхь бийрца, из хьаьнал хул. ТӀаккха дӀахо иштта вай хьадоагӀаш хилча, цхьадолаш дола хьайбаш хул вайна форда чу, хи чу дахаш, аренгахьа дахаш. Эрсий меттала аьлча, земноводный долаш дола хьайбаш да-кх уж. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа уж хьайбаш даа могадаь дац. Цу тайпара долаш дола хьайбаш хи чу а, аренгахьа а, лаьттан тӀехьа дахаш дола, юкъ дахаш дола уж хьайбаш а, уж вай ШафиӀий мазхӀабагахьа даа могадаь дац вайна из. Из да. ТӀаккха аренгахьа долаш дола хьайбаш да-кх вай. Аренгахьа долаш дола хьайбаш, ер шарӀо ший Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбашта юкъе хиларах, Ӏарбашта юкъе даса-даса цу Ӏарбий болаш бола кхетамца наха белгалдаьккха, дерригача адама иштта хӀама кхаьча ма дий из. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, цу Ӏарбашта цу заман чухьа дегаза ца хеташ, ирча ца хеташ долаш дола даараш хьаьнал хулаш да уж. Даьла Элчано белгалдаьккха доацаш, эзараш, эзараш тайпара ма дий вайна хьайбаш а, дукха хӀамаш. ТӀаккха цу юкъе, масала, белгалдаьккха доацаш хӀама хила нийсделча, царна дегаза ца хеташ дола хӀама, адамашта из дегаза ца хеташ дола хьайбаш, уж даа могадаь да. Бакъда дукхадараш белгалдаьхад вайна. Белгалдаьхачарна юкъе малагӀдар да вай даа мегадоацача хьайбашта юкъе да вайна къомсараш дохкаш дола хьайбаш, клыкаш я-кх уж. Уж малагӀа я? Шийца чарахьалде аьттув болаш чӀоагӀа йораш я уж. Чарахьалде аьттув болаш чӀоагӀа уж нагахьа санна царех йохке, уж хьайбаш даа хьарам даьд. Масала, вай таханарча дийнахьа цицка да-кх цу юкъе чудоагӀаш. ЗӀамига из дале а, доккха долаш дола цицкаш уж дале а, ломаш уж дале а, цу тайпара тахан борз из яле а, ча из яле а, хищные животные да-кх вай, оакхарий да-кх уж, уж тахан даа могадаь дац, царех юкъе даьккха да цхьаццадараш, юкъе даьккха да. ТӀаккха юкъе даь вешта наха кхетаде дезаш дола хӀама малагӀдар да, уж нагахьа санна из, эрсий меттала аьлча, клык йоалаш долаш дола из хьайба, чӀоагӀа йолаш йола клык я из. КӀезига йолаш хилча, цу юкъе чудахац йоах ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха, из даа могадаь дац. Даа могадаь дац. Цу тайпара да чарахьалдеш долаш дола оалхазараш. Ший чӀоагӀа йолаш йола, мӀара йоалаш йола оалхазараш я из. ЧӀоагӀа мӀара яхар коготь я-кх из. Когтеш йохкаш йола из оалхазар, тахан, масала, аьрзи да-кх из. цу тайпара долаш дола, цун хьисапе долаш дола уж оалхазараш а, уж а да могадаь дац вайна. Цунах дийца къамаьл да-кх, имам Муслима доаладу из хьадис: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано нахьи даьд, عن كل ذي ناب من السباع. Вай тхьовра мел йийцар, из къовсара мел доалаш йола оакхарех нахьи даьд Даьла Элчано. وعن كل ذي مخلب من الطيور. Иштта уж ира мӀараш, кхыдола хьайба хьалаца, из дий, низ болаш дола уж мӀараш а долаш долча оалхазарах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд аьнна, Даьла Элчано дийца долаш дола къамаьл да вайна. ТӀаккха дӀахо долаш дола вай цӀагӀа леладеш дола хьайбаш. Етт, бежан дале, жа дале, газарой дале, уж-м Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу юкъе юкъедаьккхар мел доацар, уж дерригаш мегаш да вайна. Юкъедаьккхар, масала, вир. Из юкъедаьккхар. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан къамаьлагахьа белгалдаьккхад, вир вайна тӀа хьарам долга, говрагахьа вайна бокъо лулга. Говрагахьа вайна бокъо лулга, вир вайна тӀа хьарам долга, из белгалдаьккхад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام, вир хьарам хиларца тӀаккха цох хьаяьккха шура хьарам хулаш йий? Цох хьа мел яьккха йолаш йола хӀама хьарам хул вайна. Хьарам хул вайна из. Из вир цӀагӀара вир да из. Аькха вир дац цу метте ловш дар. ЦӀагӀара вирах нахьи даьд вайна. ТӀаккха дӀахо долчунах, иштта вай деррига къамаьл а хӀама кортабеш вай хӀанз аьлча, вайна Ӏаькха хьайбаш а, кхыдола хьайбаш дуъ дувш, хищные животные да-кх уж, ший къовсараш долаш, уж хьарам да. Бакъда цу юкъе юкъедаккхараш да, цхьацца исключенеш я цу метте. Юкъедаккхараш ма. Масала, гиена. Гиена. Гиенагахьа из хьанал деш къамаьл хьадоагӀа. Масала, из моттиг йоагӀа. ТӀаккха дӀахо оалхазараш а, вай ма аллара, кхыдола оалхазараш а, доадеш долаш дола оалхазараш а, кхыдола хьайбаш доадеш долаш дола уж, чӀоагӀа мӀараш йолаш йола уж оалхазараш а, царех нахьи даьд. Амма бакъда, вӀалла уж деце а, цхьадолча оалхазарах Ӏаламнаха шоай тохкам барца вай нахьи хьаоттадаьд. Масала, попугай яхаш дола хьайба де мегаш дац. Попугай даа мегаш дац. Из даа мегаргдоацаш долча хьайбах да из. Из бахьан долаш тхьовра аз ма аллара, дукха доакъош чудоагӀача. Дукха доакъош чудоагӀача вай моллагӀчун цхьа метте тӀанийсвенначул тӀехьагӀа ше из хьанал де дац, хьажа веза из. Тахка деза цо. ДӀахо форда чура долаш дола кхоллар вайна мегаш да, земноводный вайна хьарам да, вай хӀанз белгалдаьккха долаш дола хьайбаш а хьарам да, вай цӀагӀа леладеш дола хьайбаш а хьанал да вайна, вай бежан дале, етт бале, инкал яле, газаро яле, цу тайпара аькха газа из яле, бе долаш дац, цхьан дакъа чу чуйоагӀа из. Кролик яле, из могадаь долча хьайбах хьайба да вайна из. ТӀаккха тхьовра хьоахайир-кх аз, хи чура хьаараяьлча яхаш йола хӀама аьнна. ТӀаккха, масала, краб вай хьалаьцача, салат дукха вайна, крабовая палочка техе, тӀаккха из даар, из тохар, из крабовая палочка даар, цу хьакъехьа фу аьннад нах? Эггара хьалха хьайбаш форда чура долаш дола кхоллар укх лаьттан тӀа долчо дукха-дукхагӀа да. Нагахьа санна, уж краб цхьан даькъах да из, дукха даькъах да из, аьнна, вайна ший цу балхах кхеташ волча саго дикагӀа белгалдоаккхаргда ма дий из, хи чу мара ца дахаш, хи чура ара ца доалаш, хи чу мара ца дахаш, из хьайба дале нагахьа санна, мегаш да вай из, из аьлар вай. Амма бакъда хи чу, лаьттан тӀа из дахаш дале, из ШафиӀий мазхӀабагахьа хьарам да из аьнна хьукам дац. ТӀаккха нагахьа санна цох моллагӀа кхыча даарах из дӀатохе, наджас да из. Цунах бӀеха да из. Даа мегаргдац. Хьарам да из даа. ТӀаккха из крабовые палочки яхаш йола хӀама да-кх хӀанз хьоахаяр. Царга, хӀанз царга кӀезига тохкам беча, сона хоаденна долаш дола хӀама малагӀа дар да. Цунах вӀалла крабах еш яц уж. Из краб ший мах болаш йола хӀама я, из чкъаьрах еш я из. Амма бакъда чкъаьрах из еш хилча, цунах кхыйола хьарам хӀама дӀатоха-тохац хьажа веза. Духхьал чкъаьрах мара вай хьа ца еш хилча, из хьанал я вайна, бусалба наха. Урс хьакха дезац цунна, хӀама дезац цунна, хьанал я, чкъаьрах яь йолаш йола хӀама. Нагахьа санна из цох яь яле, хьанал я из. Нагахьа санна из крабах хӀама дӀатеха-теха, из краб земноводный йолаш, лаьттан тӀехьа, вешта, форда чухь лелаш из хилча, тӀаккха из хьарам хул. Амма бакъда цул совленна, тахан замана даарашкахьа чӀоагӀа, хилча эттад гӀулакх. Мишта эттад аьлча, дӀа, хьарам долча хьайбах хьакхагӀа, вешта, вай даа йиш йоацаш долча хьайбах, е, насекомых, эрсий меттала аьлча, хьайоаккхаш дукха хӀамаш я даарах дӀаетташ. ТӀаккха уж мо долаш дола хӀама цох техад, техад дац шийна тахан, саго тохкам бе безар. Тохкам бе безар, ший шек болаш дола хӀама ма эца а дар аз. ХӀана аьлча, Даьлах кхерар вай шек долаш дола хӀама дитаргахьа да. Да. ХӀанз из хьоайир, хьакъ хьоайир, Адам. Аз хьакъ, е цхьачар оал из хьакъ, е могаш цхьа хӀама йоал цох, цхьа маьже йоал цох, е йиш йоацаш. Из бахьан долаш Дала еррига хьарам яь из аьнна. ХӀанз из къамаьл тешам ма дий из, из хьарам яр, из хьакъ хьарам яр бахьан. Из хьакъ еррига хьарам я. Из еррига хьарам хилар Дала Къуръан чу белгалдаьккхад, أو لحم خنزير, е хьакхий дулх аьннад, Дала, فإنه رجس, из бӀеха хӀама да шоана аьнна. Дала Къуръан чу белгалдаьккхад из. ТӀаккха из бӀеха хӀама да вайна белгалдаьккха хилча, вайна цунах лорадала деза, дӀахо е оагӀув дика я, е оагӀув во я яхаш дола хӀама дац цу метте. ТӀаккха тахан, ер бусалба дин-м вай леладеш, вай цӀенадеш, тохкам беш, вай леладеш хиларах, вай хьакха хӀамах лора ма лой вай. Амма бакъда, кхыча динага вай диллача, тахан, масала, эрсий меттала христианствога вай диллача, цар хьакха хьарам яьй, цар из лела ца дой. Цар белгалдоаккхаш долча хӀамагахьа из хьакха хьарам латташ да. ТӀаккха тахан дина Ӏаламнах лораш а, дуккхача оагӀорахьа цо деш дола зе белгалдаьккхад. ТӀаккха вай бусалба нах Дала Къуръан чу из хьарам яь хилча, вай дог тийшад цунах зе доаллалга, цунах пайда ца боаллалга. ДӀахо долча наха дин мел латта, вай бусалба дино дӀаоттадаь долаш дола бокъонаш а нах Ӏилмангахьа кӀоаргбелло, дина хӀама царна чӀоагӀа мел довза, из бакъдолга, из цӀендолга соцадаьккха массанена. Иштта моттиг я цунгахьа. ТӀаккха цунгахьа цхьаькха цхьа хӀама ӀотӀатохаргдар аз аьнна. ХӀанз Дала къахетамца дин довзар наха юкъе совдаьннад. Амма бакъда тхьовра заман чухь, хӀанз а цхьацца бола нах хила мег вайна. Из хьакъ е хьарам я, цох дӀа мел иккха долаш дола хӀама, да мегаш да аьнна кхетадеш. Из малагӀдар да аьлча, аз яхар, масала, бежан дулх дале, е котам дулх дале, арахьа нийсбенна. Цу арахьа уж нийсбелча, цу иштта токаш етташ, йоаеш латташ, масала, яхаш, е кхыча белхашца, дагара йоаеш латташ, уж хьайбаш тахан, да, мегаш да аьнна хеташ, из хьакъ ца хилча. Из хьакъ ца хилча, мегаш да аьнна хеташ, наха юаш моттигаш нийсъеннай. Бакъда бусалба сага ха дезаш дола хӀама малагӀдар да, Даьла цӀеран тӀехьа доацаш, дӀадийна долаш дола хьайба из вай даа мегаргдоацалга. ТӀаккха из хьакъ яр санна хьарам да хьона, бежан дулх из дале а, е котам дулх из дале а, масала, е могадаьча хьайбий дулх из дале а, амма бакъда вай яхаш беса токаш етташ, цар шоай заводашка да, уж хьайбаш доадеш, кийчдеш долаш дола дулхаш. Из наха хайча бакъахьа да, дӀахо долча наха, вайна, ахӀлу китаб, китаб ахӀл, урс хьакхар мегаш да яхаш дола моттиг, из къамаьл, ШафиӀий мазхӀабагахьа, из ахӀлу китаб малаш ба яхаш, чӀоагӀа шога шуруташ оттадаьд цунгахьа, бехкамаш оттадаьд цунгахьа. Тахан дӀа пайхамар валале хьалха денз цхьа из дин леладеш хьабоагӀараш аьнна, тӀаккха из бахьан долаш цунгахьа чӀоагӀа маьрша ца ваьлча бакъахьа вар бусалба саг, ший нафакъат, ший дуаш дола хӀама даар цӀена хилийтар духьа. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, цхьа хаттар дар, мехкахоша дайта, из дезал буа беш бола кхача хьанал хилар, мел сагот болх ба, белгалде йоахар. Тхьовра вай хьоаха ма дарий, цу хьарам долаш долча даарах, кхачах хьахинна долаш дола дулх жожагӀате товш да-кх цун сай. ЧӀоагӀа кхераме къамаьл да из, цу дезала а хӀама хулий из дулх. Бакъда цунгахьа Ӏаламнаха аьнна къамаьл да. Ӏаламнаха фу йоах аьлча цунгахьа, моллагӀа йолаш йола гаьна, буц, Ӏа из дӀайийначул тӀехьагӀа, йоах цар, цунах Ӏа бӀеха хий, нажас долаш дола хий Ӏа дӀадетташ хилча, цунга хьежжа ма хьахургьяц из, йоах. Цу тайпарах дӀатарду цар. Е хьа дезала хьарам долаш долча хӀаманца Ӏа хьалкхебеш хуле, цунга хьежжа талха, нийсача новкъа тӀа боацаш хила кхерам ба хьона из, аьнна. Хьежжа сом хургба. АхӀа, из бахьан долаш вайна кхерам луш, вай лорадеш, иштта Ӏаламнаьха къамаьл доах цунгахь. والله تعالى أعلم. Даьла раьза хилва. Адам, программа ерзаеш тӀехьара цхьа хаттар бергдар вай, унца дӀахаьтта аз деза хьанал кхача бара. Аз левдеш дола бежан, устагӀа, наха зене доацаш левдер. Цу хьакъехьа. Аз юрта чу хьайоаккхарца из бежан левде кӀезига хало я, аз къаьстта вай мехка. ХӀаьта из моттиг вораш хилар мел сутара болх ба. Тахан лоацца из хаттар белгалдаьккхача, бежанаш леладе, хьайбаш леладе хьанал долаш, вай цу хӀаманца сискал юаш, массайтта нах бахаш ба-кх цу хӀаманца, беций? Баде. Тахан нах кӀезига паргӀата баьнна бале, уж дезац аьнна хете, из беркате хӀама да леладеш, низ кхоачаш леладеш хоза бакъахьа да. Амма бакъда леладеш хуле, наха шоашкара зулам дӀадоалийташ, наха шоашкара зе дӀадалийташ, хила йиш яц из. Яъни Пайхамара цхьа дош да-кх, صلى الله عليه وسلم: «والله لا يؤمن», аз Даьлах дув буъ шоана, иман дилла ма вац, аьннад Даьла Элчано. Кхозза аьннад цо из. Малав из аьлча, шийх хьадоалаш долча зуламах лоалахой тешаме воацаш вола саг. ТӀаккха чӀоагӀа лоалахой бехк яхаш дола хӀама лорабе безаш ба. Вай тахан хьайба леладеш хилча, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, вайна хьийха долаш дола, къаӀидат я-кх: «لا ضرر ولا ضرار». Хьайна а, наха а зулам де йиш яц Ӏа, зе де йиш яц Ӏа. ТӀаккха Ӏайха леладеш дола хьайба наьха бешамаш а, наьха ковнаш а дохадергдоацаш, хӀалакдергдоацаш, цу тайпара доал деш леладе деза. ТӀаккха, цу доал деш ший леладечо леладе деза, амма бакъда цун лоалахоша а, цхьа геттара цунца моастагӀал ца а лоацаш, тахан, сен дезаш да уж яхаш, геттара цунах, цхьа, низ ба вӀалла ца леладечар, леладечарна тӀехьа. Цунца моастагӀал ца а лоацаш, хоза дӀа-хьа болхаш, хоза вӀаши чайнаш мелаш, вӀаши бехк лорабеш, иштта дӀабаха беза-кх лоалахой. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. АллахӀ раьза хилва хьона хьавара, уж хаттараш тхона иштта хоза белгалдаьр. Даьла раьза хилва бусалба волча сага. Амин. Хьамсара мехкахой, шун экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.